Veses, a Naucèla nasquèt un maquís, un dels pus gròsses çaquelà, e se n'an jutja aquò, 70 ans après, sai pas quant, bon, pas tot a fèt, mès 60 totjorn, e ben, se vei ben qu'èra un dels pus fòrts, un dels pus costós del sud, del sud de la França, e aquò per azard que se venguèt montar a Vilaronga, aquí a 6 quilomètres de Naucèla. Per çò que i aviá de gropes Veny, Veny del nom del colonèl que comandava tot aquò, que s'apelava Veny, e Veny èra dins lo Lòt, e voliá montar un maquís Veny dins lo Tarn, una sucursala, eh, dins lo Tarn, e s'adrecèt al Partit Socialista, per çò qu'el èra socialista, coma los FTP èran d'origina comunista e los Veny èran d'origina socialista. E demandèt a Carmauç, qu'èra lo sièti padí del Partit Socialista de totjorn, de qué podián far. E los dirigeires aquí dièron, perque lor disiá, calriá trobar un airal qui se poèsse parachutar, qui poèssem far un terren de parachutatge, que nos manca, nos vòlon ben molhar, los americans e los angleses nos vòlon ben molhar de material, mès cal trobar l'airal qui se prèste, e que los alemands lo tròbon pas. E alara, n'i aviá de Carmauces que venián pescar aicí, e coneissián un riu aquí plan tranquillon, que s'apèla lo Lesèrt, e al pè del Lesèrt i aviá un vilatge abandonat, Vilalonga. E dièron: «Tè, belèu seriam plan aquí a Vilalonga.» E prepausèron a Veny de montar un maquís a Vilalonga, e çò que fèron. Comencèt de s'installar a Sauganhac, mès a Sauganhac los alemands lo sentièron, mès partièron a temps que lo jorn qui venguèron los alemands acabavan de demenatjar aquel jorn. Demenatjavan. Mès avián començat aquí. Mès enfin, èran a Vilalonga, e per la seguida, apièi a Vilalonga tanben finièron per se'n dotar, los alemands, alara partièron al castèl, dins la comuna de Pradinàs, al castèl de la Planca. Bon, alara, lo dirigeire, lo patron d'aquel maquís s'apelava Antoine Pech, èra bochièr a Carmauç, e el i anèt pas per quatre camins, aquò comencèt pichonament, coma tot, i èran belèu 10, 15, 20, sai pas, al despart, ieu i èri pas. Mès padí non m'an enviat lo temps de me racontar 100 còps a ma mair cossí aquò se passèt. Comencèron, nasquèt pas, fòrça maquisses en França nasquèron per abridar los STO, los que volián pas partir en Alemanha e que se metián en irregularitat amb la Republica. Alara, aicí èra pas lo cas, eh? Aquò èra dirèctament per trabalhar contra l'Alemand, per preparar la liberacion. E donc, èra plan milhor orientat al depart, al despart. E aquò fa que montèron aquò, que se forniguèron bocí mai, èran 50, 60, tot aquò. Mès Antoine dièt, o èra entreprenent aquel òme, èra un tipe coma aquò, çaquelà. Dièt: «I a pas qu'a far, i a pas qu'a far la mobilizacion de totes los joves.» E decidiguèt qu'el preniá totes los poders aicí. Sus la region de Naucèla Sauvatèrra, preniá totes los poders, militaris, civils, totes, mèmes economiques, fasiá la guèrra al mercat negre, tanben, tant qu'i èra, e lo que practicava lo mercat negre, se se fèt atapar per el, i te'n fotiá una batusta, atencion, que se'n soveniá. El, coneissi pas qu'aquò. «On te battra un peu», fasiá amb son accent, «on te battra un peu.» E apièi, quand los aviá batut un pauc, lor disiá: «Maintenant, on te gardera, si tu veux, avec nous.» Bon, e n'i a qui demorèron, çaquelà, après èsser estats batuts, que fasiá de mercat negre. Bon, mès enfin, assumava tot. E alara mobilizèt. Mobilizèt e diguèt: cal far la mobilizacion de totes los joves, de, sai pas, 18 ans per aquí a 25 ans, e o fèt conéisser, metèt d'afichas per endacòm, e pièi o se diguèt, e caliá anar, caliá totes anar a Vilalonga los primièrs jorns, e pièi quand s'èron mudats a la Planca, caliá anar a la Planca, e ieu podiá pas al debut, coma m'auriá agradat, quand n'ausièri parlar, ieu ignoravi l'existéncia del maquís quand se creèt, aviá pas de ligam particulièr, ieu, amb lo Partit Socialista, ni mai amb cap pus. Ieu èri puslèu dins la joinessa catolica, que la joinessa catolica se voliá pas mesclar amb tot aquò. Ara, aicí a Naucèla, los dirigeires dels socialistas, sièron los primièrs a i se metre. N'i aviá un de, es dire que i aviá un grope de trabalhurs qu'apelavan de mobilizats, de monde que a la fin de la guèrra podián pas dintrar chas elses, que los alemands los volián pas, o alara los batejavan alemands, d'amont, d'alsacians o de Lorraine, e èran de mobilizats aicí, i aviá un centre per aquò. E lo que lo dirigiava èra un grand resistent, de primièr presque. Embarquèt de monde aicí tanben, el. E aquò se rejuntèt amb l'operacion de Benís, tot aquò s'arribèt a se juntar. E alara, per dire, aquel maquís prenguèt d'importància, èren arribats a èsser 500, a la fin. E ieu, i seriá, quand dièron qu'i caliá anar, i anèri me presentar, i anèri, mès que aviá lo papà qu'èra dejà malaute, òme, se'n remetèt pas, aviá un cancèr, morièt qualques annadas pus tard, me tornèt pas trabalhar, e aviam dintrat lo fen e lo blat, del moment qu'aviam gardat aquel bocin de ben, e o lor dièri, lor dièri: il y a que moi maintenant pour rentrer ça, et si je viens là, moi, je sais pas comment ils vont faire. E ben, m'écoute, lo bolangièr que èra un pauc l'intendent aquí dedins, me dièt: eh ben, écoute, reviens chez toi, si on a besoin, ou tu verras bien, suivant comme ça tournera, tu reviendras. E i tornèri quand agèrem tot dintrat, lo 15 d'aost, mès aquò èra la velha de la liberacion. Aquò fa que la veritabla istòria del maquís l'ai pas coneguda, l'ai apresa après. E ara, a mesura que los ancians morisson, ieu arribi a èsser un dels premièrs considerats, alara que l'ai pas viscut fisicament. Mès per contra, los que volguèron contunhar de servir lor engatjament qu'avián pres contra l'enemic, continuèron juscas a la primièra armada, Ren e Danube, e ieu continuèri. Sièri vexat, enfin, d'aver pas participat a la partida activa del maquís aicí, e demorèri a Ren e Danube, e continuèri juscas en Autricha. Aquò fa que tot aquò se rejuntèt. E duèi, quand fasèm l'istòria del maquís Antoine, ben, acabam tanben per la darrièra tièira que se passa en Alemanha e en Autricha, del moment que i anèrem, e i anèrem amb Antòni, que èra vengut comandant en aquela epòca. Solament pièi lo demobilizèron per metre lo general de Lattre de Tassigny, fèt çò qu'apelava le, enfin, o s'apelava, se me'n soveniá, o te diriá, per mesclar lo monde que veniá del maquís amb lo monde que veniá d'Africa. E es amb aquò que fèt sa primièra armada. E èra pas talament facil de far trabalhar ensemble aquel monde, que èra pas estat preparat de la mèma manièra. Sabes, al maquís, i aviá pas gaire de disciplina, se vòs. E el ne voliá, de Lattre, mas aviá rason. Aquel maquís fèt de trabalh, fèt petar lo viaduc, pas lo viaduc, lo pont que mena sul viaduc, lo grand viaduc aquí de Viaur, que a París la Resisténcia aviá donat òrdre de lo far sautar, aquel pont. Me dièron: mais non, quand même, es malurós de far sautar un pont coma aquò. Alara dièron: mais del moment que i a un tunèl que i debocha, sufís de bochar lo tunèl e passarà pas. Alara, demontèron los ralhs E envoièron un tren entièr de la gara de Naucèla, en penta libra, en penta doça, s'anèt esclafar dins lo tunèl. Aquò siá finit, eh, los Alemands agèron acabat de se servir el tunèl, lo temps que calguèt après per degatjar tot aquò, figura-te. E aquò, e fèron sautar maites ponts, a un airal, a l'autre, aicí, alà. Ò si, fèron de trabalh, eh. E pièi sièron mesclats a de bagarras amb los Alemands, lo còp que lo novèl prefèt arribava, que lo volguèron anar aculhir aval sus la rota de Milhau, mas que tombèron sus un convòi alemand que partissiá de l'autre, del sens contra. Alara se trobèron que i s'atendián pas, e aquí agèren de pèrdias, agèren dos mòrts aquí, e de copins a ieu, çaquelà. Pièi alara los parachutatges sièron importants aicí. Aviá, es estat escrit que amb çò qu'es estat parachutat aicí, podián armar 4 o 5000 combatents, de tot, d'armas collectivas o d'armas particulàrias. Ò si, ò, es estat un gròs maquís, eh? Ne fornissián. Quand i aviá de parachutatges, de camions los anavan portar dins lo Lòt, a venir, dins lo Tarn e dins tot l'Avairon. Aquò se fasiá amb de camions la nuèch? La nuèch, oui, o qualque còp lo jorn tanben, parce que mème en prenguent de rotas segondàrias. Mès lo parachutatge, pas dire qu'èra tot un afar, la nuèch. Alara se fasiá just, e aquí en dessús, per dire, de Vilalonga, avián trobat un airal qu'anava plan, e èra en liason amb Londres, e i aviá lo mot de passa. Quand lo mot de passa, mès aquí tanben, paure que vòs, manca quicòm aquí, quand lo mot de passa passava a la ràdio de Londres, sabián que la nuèch d'après i auriá parachutatge. Se tornatz, o prepararai un bocin, donc, per remplir aqueles estrauces qu'avèm. Participèrem a la liberacion de Carmauç. Jo i èri pas dins l'unitat, encara i èri pas dintrat. Aquò se passèt dins los primièrs jorns del mes d'agost. Mès ai de copins que vivon encara, que l'an fach, lo combat de Carmauç. N'i a un que cugèt èsser tuat, agèt un copin tuat a costat d'el. Aquò sièt dur, eh, Carmauç tanben. Carmauç e los environs. Jo, totes los afars que participèri, nos envoièron lo lendeman de la liberacion de Rodés, nos envoièron del costat del Pont de Salars, corsar los Alemands que partissián en debandada, mès demest elses i aviá mai que mai de soldats fachs de fòrça dels païses ocupats, de tots, de Russes en l'aval, de totes aqueles païses al torn de la Russia, e que demandavan pas melhor que n'ajar acabat. Mès coma èran armats, los caliá quand mèmes amassar, que fèsson pas de bestisas amb lors armas. E ben participèri en aquò, lo 18 o lo 19 d'agost. Qu'es tot çò qu'ai fach del costat maquís.